akan kongsikan. Oke, jadi selepas daripada itu saya aktif menjadi dealer public gold pada tahun 2021. Oke, so sekarang ni ketika saya umur 28 tahun dan sekarang ni 5 tahun sudah lah. Oke, 5 tahun sudah bersama public gold. Oke, jadi kalau kamu nampak nanti dia itu adalah perkongsian yang saya kongsikan di media sosial saya. Saya sampaikan di TikTok, ada viral juga. And then saya juga sampaikan video-video yang saya buat dekat TikTok ni. Kalau kamu belum ada, belum follow saya, boleh follow saya dekat TikTok lah. Cari saja nama Diana John Public Gold, okay? Di Facebook pun kamu boleh search nama tu, okay? Dan untuk pengetahuan semua, saya juga aktif berkongsi ilmu tentang simpanan emas di booth lah, okay? So, seperti yang kamu nampak, okay, saya mau tanya. Kalau emas yang saya pegang nih, coba kamu teka, berapa berat itu emas? Berapa? Berapa nih harga, berapa berat ya? 1 kg, oke lagi? Hah? 2 kg, oke sikit lagi, kayak berapa? Hah? 25, oke lagi? Sikit lagi. Sikit lagi? Berapa? 28, salah semuanya. Oke, ini berat dia 12,5 kilo. Oke, siapa dapat tolong kalkulate untuk saya? Hari ini 1 gram 618 ringgit. Coba kamu kalkulate, kalau 12,5 kilo berapa harga itu emas? Dia nggak boleh stok. Dia boleh pause. Oke, 12,5 kilo dan oke, untuk pengetahuan semua, saya belajar daripada pakar lah. Oke, saya bukan pakar, tetapi saya ada beberapa orang yang saya jadikan sebagai mentor dan yang saya jadikan rujukan lah. Oke, siapa kenal Azizi Ali? Pernah baca buku Azizi Ali? So ini antara beberapa buku yang dia produce lah. Oke, so antara buku yang dia pernah keluarkan adalah yang famous lah. Yang famous buku dia adalah Jutawan dari Planet Jupiter. So kalau kamu ada masa, kamu boleh cari dan baca buku ini. Oke, next. Oke, ini mentor saya. Saya belajar direct daripada mentor saya, yaitu Tuan Muhammad Zulkifli Syafi'i. Dan sepanjang saya follow beliau, saya banyak belajar tentang ilmu emas dan juga kewangan lah. Oke, tapi hari ini kita tekan next dulu. Oke, hari ini saya akan kongsi sedikit tentang kenapa zaman sekarang orang masih pilih emas. Oke, kalau kamu nampak dekat skrin ini, apa yang kamu boleh gambarkan dekat sini? Naiklah, yang kamu nampak dia naik sajalah. Oke, yang kalau kita nampak hari ini adalah tren ataupun graf harga emas, dia naik dalam tempo 20 tahun. Oke. Seperti yang kamu nampak tahun 1995 sampai tahun 2026. So ini yang latest punya yang saya download, yaitu pada 15 Jun lah. Oke. Dan kalau kamu nampak dekat sini, kenapa sampai sekarang orang masih relevan simpan emas? Sebab emas nih, kalau kamu pernah dengar, dorang bilang cerita dia naik untuk jangka panjang. Oke. So kalau kita tengok ini fakta, kita tengok fakta. Pada 20 tahun dia letak di sana yang paling atas, gold price performance. Kalau kamu tengok persen dia naik plus 728%. So itu dia punya fakta yang kita mau kena tahu lah, yang emas punya. Okay? So kalau silver dia punya persen naik juga, tapi dia punya persen naik itu adalah sebanyak 648%. Okay? So next. Oke. Kalau kamu nampak hari ini tahun 2000 harga emas satu gram baru 30 ringgit. Oke, saya mau tanya, siapa yang mama dia kah, nenek dia kah pernah beli harga 30 ringgit 1 gram? Angkat tangan. Harga 1 gram. Kamu punya nenek kah, mama kah pernah beli emas satu harga baru 30 ringgit? Angkat tangan. Pernah kamu nampak? Pernah, atau mungkin kamu dengar itu cerita? Ada? Kalau ada, maksudnya itu adalah zaman tuh sudah berlalu. Sebab nenek saya 1 gram dia beli ketika itu adalah 30 ringgit. Oke,
Kalau kamu nampak harga emas dia naik pergi 50, 130, 181, 270 dan paling tinggi untuk tahun 2026 dia sudah mencecah harga Rp764. Okay? So kalau kamu nampak harga emas dia naik. Okay? Tapi selalu orang tanya, Pondiana, saya mau tahu kalau saya simpan emas, apa beza dia kalau saya simpan di ASB? Oke, saya mau tanya, siapa yang hari ini, yang hadir hari ini, sudah ada account ASB? Angkat tangan, saya mau tengok. Mesti parents kamu pernah buka kan? Oke, berapa orang? ASB. Oke? Kalau kamu punya parent menabung untuk kamu di dalam account ASB, mungkin kamu boleh cek, kamu punya buku tuh. Kalau mungkin kamu pernah dapat buku apa? Buku Ting kan namanya. Pernah nampak kan? Buku Ting tuh. Oke? Okay? So apa beza kalau kamu simpan emas dalam ASB dan juga kamu simpan tabung haji? Oke? Okay? So antara tiga platform ini tidak payahlah kita cerita detail panjangan, tapi kita mau tengok pada tahun 2025 saja. Kalau kamu simpan dalam ASB, tabung haji dan emas, berapa persen dia punya kenaikan? Oke, kalau tahun 2025 berapa persen? Tabung haji berapa? Kalau tabung haji 3,5%. Kalau ASB kamu punya keuntungan adalah sebanyak 5,75%. So kalau emas dia punya kenaikan adalah 50,4%. So semua nih kalau kamu mau simpan emas adalah simpanan untuk jangka panjang. Kalau kamu simpan dalam ASB atau tabung haji, kamu simpan untuk jangka pen. Oke, pandai semua. Oke, next kita tengok pula. Slide seterusnya. Oke. Kalau kamu ada RM100 ini hari, RM100 ini hari, apa yang kamu boleh beli? Saya mau tanya. RM100 hari ini, apa yang kamu boleh beli? Kamu boleh beli apa? Kalau kamu bawa RM100 ini hari, kamu pergi supermarket, apa yang kamu boleh beli? Hah? Minyak masak. Apa lagi? Beras. Apa lagi? Telur. Oke, apa lagi? Hah? Ayam. Oke, asal dia dengar bunyi macam sipi-sipi, dia bilang Maggi. Oke, Maggi lah. Oke. Lagi apa lagi? Oke. Habis sudah kan? Oke, kita cerita. Minyak masak sudah harga belas ringgit. Oke, telur belas ringgit. Oke, apa lagi? Kamu beli beras kalau kamu beli yang 5 kilo paling murah cap anggur, kamu boleh dapat 20 ringgit. Oke, ada lagi balance kamu beli ayam, beli Maggi lagi, sudah habis 100 ringgit. Oke, so apa yang kita boleh kaitkan dengan kisah 100 ringgit nih? Coba kamu tengok sini ya, dekat slide-nya. Tahun 2000, kalau kamu ada 100 ringgit, kamu boleh beli, kalau dulu kita tengok kan, 100 ringgit, kalau kamu buat 100 ringgit, penuh satu troli kan, tahun 2000. Masa itu 1 gram, masa itu baru berapa harga dia? Tahun 2000? 30 ringgit kan? Oke. So, kalau kita ada 100 ringgit, tahun 2010, kamu bawa satu troli, kamu pergi beli barang, masa itu mungkin kamu dapat setengah, sudah troli, sedikit saja. Oke? Itu baru 1 gram. Tahun 2025, kalau kamu ada 100 ringgit, tengok apa aja barang kamu boleh beli, sedikit saja. Boleh dikira dengan jari. So, apa yang kita boleh kaitkan dengan ini adalah kenaikan inflasi. Oke? Kalau kamu tengok pula, kalau kita mau beli rumah, oke, kalau kita tengok harga rumah, tengok dekat sini. Tahun 2000, kalau kamu ada 35.000, kamu boleh beli rumah terrace. Coba tanya, siapa mungkin kamu punya parents yang beli rumah, harga tuh rumah, tanya, Mami, dulu kau beli ini rumah, berapa harga kau beli ini rumah? Coba tanya. Sebab dia akan cakap, oh dulu Mami beli ini rumah murah saja, Bang. Oke? Sebab kenapa? Harga masa itu memang murah. Oke? Dan kalau kamu tengok tahun 2010 harga rumah dia sudah start naik 230.000. Oke? And then tahun 2023 harga rumah kalau kamu dapat rumah teres begini dia punya harga pun makin naik 724.000. So kalau 2038 agak-agak berapa harga rumah tuh? Mungkin 7 juta.
Tapi kalau kamu ada 12,5 kilo tadi, boleh beli ke tidak rumah ni? Boleh kan? Sebab kenapa? Sebab emas dia kekalkan kuasa beli kita. Okay? Okay, next. Alright. Okay. Ini adalah emas 1 kilo. Okay, tadi kita buat kira-kira sikit. Tadi saya bilang 1 gram harga dia 618 ringgit kan? Kalau 1 kilo ni berapa harga dia? Kalau 1000 gram ni berapa harga dia? Berapa? 1 gram 618 ringgit kan? Kalau 1000 gram berapa harga dia? Darab saja, berapa? Berapa? Coba, berapa? Berapa dia punya kiraan? 618,000. Okay, so maksudnya apa? Kita masih boleh beli apa yang kita mau di masa akan datang. Okay, jom. Kalau sini saya mau share, kenapa kamu pilih emas? Okay, kenapa kita perlu pilih emas? Okay, ini saya share. Siapa mau jadi kaya? Angkat tangan. Oi, yang tidak angkat tangan ini tidak mau jadi kaya kah? Angkat tangan dulu bang. Okay, siapa yang mau jadi kaya? Angkat tangan. Begitulah. Okay, sebab kenapa? Rahasia ni adalah rahasia orang kaya yang saya mau share. Okay, kalau kamu tengok dekat sini, kenapa orang kaya dia simpan emas? Okay, siapa kenal Alif Syukri? Saya punya pakcik, kenal? Kenal? Kenal kah? Ini saya punya pakcik ni, jauh saya import dia punya ni kisah ni. Okay, pakcik saya Alif Syukri, dia simpan emas. Kenapa? Sebab kalau orang-orang kaya, kebanyakan dia orang kaya, dia akan simpan emas sebab emas ni mudah dibawa, portable. Okay? Kalau dia, contohlah saya punya pakcik ni Alif Syukri ni, dia mau pergi, contohlah dia mau pergi Sabah kan, kamu rasa senang ke dia membawa emas dia 12,5 kilo tu? Besar kan? Jadi ni terlampau besar ni dia mau bawa. Tapi kalau dia bawa yang 1 kilo tadi, kamu rasa dia boleh bawa kah? Jadi emas ni boleh dibawa. Kalaulah berlaku apa-apa kepada dia, so emas tu dia boleh bawa pergi mana-mana pun, dia boleh sisip di beg dia kan. So itu adalah kelebihan emas. Okay, seterusnya, emas dia mudah disorokkan, dia ada privacy. Okay, contoh, kalau Alif Syukri ni, saya punya pakcik, dia invite lah makan-makan pergi rumah dia kan, dia invite tetamu apa semua berhari raya di rumah. Okay, kalau dia ada emas yang besar, kamu rasa di mana dia mau simpan? Dia display, orang mesti akan nampak kan? Tapi kalau dia ada 1 kilo begini, dia kasih kecil-kecil, senang gak untuk dia simpan? Dia kasih tapuk. Senang kan? Di bawah bantal pun boleh tuh kasih tapuk tuh emas. Okay? So, seterusnya, okay, emas mudah dicairkan. Okay, kamu tahu gak emas ini mudah dicairkan? Macam mana dia kasih cair? Dia pakai apa? Dia pakai apa? Pakai apa? Okay, so emas ni mudah dicairkan lah. Okay, dia mudah dicairkan dari segi apa? So kalau kita panggil liquidity. Okay, liquidity ni macam mana? So emas, kalau kamu mau guna untuk dapatkan duit tunai, boleh bawa emas dan kamu boleh jual dapatkan duit. Okay, so mudah. Okay, dan kalau emas ni, kalau kamu mau perlu, contoh kita ada keperluan mendesak lah, mungkin parents kita sakit, mungkin kita yang ada yang student yang pergi hari ini, kamu mungkin pakai motosikal kan, ada apa-apa berlaku dengan kamu, at least emas ada di tangan, kita masih boleh gunakan emas tu untuk kita cairkan. Okay, dan yang paling best, yang keempat ni mudah diwariskan, yaitu wealth transfer. Okay, kalau contoh macam pakcik saya tadi si Alif Syukri kan, pakcik saya Alif Syukri, kalau lah dia ada emas yang besar tadi 12,5 kilo, anak dia ada 4 orang kali mak, silap saya, so contohlah 4 orang. So kalau dia ada 12,5 kilo, agak susah untuk dia bahagikan kekayaan dia kepada 4 orang anak tadi. Tapi kalau dia ada 1 kilogram ni,
dia kasih pecah, dia ada satu orang satu, mudah ke tidak untuk dia kasih cair, dia kasih bagi-bagi? Mudah kan? Oke, so kalau ada emas, emas adalah aset yang sangat mudah untuk kita cairkan. Berbanding kalau pakcik saya Alif Syukri tadi, dia ada banyak dia punya surat tanah, surat dia punya aset, itu memerlukan banyak dia punya kerja. Punya kerja ini maksudnya apa? Dia perlu pergi lawyer, dia perlu pergi apa? Declare semua lah. Jadi rumit lah dia punya urusan tu. So kalau emas, dia lebih senang sebab dia tidak rumit dia punya kerja. Okay? So kalau kita ada emas ni senanglah untuk kita bagi-bagi kepada kita punya waris. Okay? Dan yang kelima adalah emas adalah salah satunya aset yang keluar daripada sistem kewangan. Okay, kalau kamu mau dengar cerita tak? Siapa mau dengar cerita? Okay, kalau kamu tengok dekat luar, kenapa saya mau kamu berpikir, kenapa kalau kita nampak di berita ada kes-kes yang melibatkan rasuah, apa semua ni, kenapa kebanyakan dorang simpan emas? Kenapa? Kalau kamu nampak diberitakan pasal kes rasuah apa semua, dorang tahu emas ni adalah satu-satunya benda yang tidak dapat didetek oleh sistem kewangan. Okay? Kalau ada kes, kebanyakan dia dorang akan simpan emas. Kenapa? Sebab tidak dapat detek. Kerajaan tidak dapat detek. Sebab tu kalau orang kaya, dia akan simpan emas sebab dia tidak mau dia punya aset tu kerajaan tahu. Okay? So sebab tu kebanyakan orang kaya dia akan simpan sebahagian daripada dia punya kekayaan tu ke dalam bentuk emas supaya dia boleh keluar daripada sistem kewangan. Kalau kamu simpan duit di bank, kamu kena declare berapa yang kamu simpan. Kalau kamu simpan di safe deposit box pun kamu kena bagi tahu lah. Okay? Tapi kalau kamu simpan emas, kamu tidak payah declare. Dan ini adalah aset yang kamu boleh simpan sendiri di tangan kamu. Okay? Alright, next. Nih, awas, skim cepat kaya bertopengkan emas. Kenapa kalau kita tengok orang yang simpan emas ini mesti kita akan ingat, wih, ini mesti scam nih. Wah, ini dia scam nih. Kenapa dia ikut ah? Contoh kan? Oke, macam mana cara kita mau kenal pasti? Macam mana kita mau tahu ini scam kah? Tidak. Orang bilang kalau kamu mau bercinta kan, mesti kamu mau kenal dulu dia punya orang dia macam mana, cantik dia, budi bahasa dia, cara dia handle emosi dia, kan? So kalau yang ini macam mana kamu mau tahu itu scam? Kalau kamu mau tahu dia scam, kamu boleh tengok dekat sini ya. Kalau kamu mau gambar, kamu boleh gambar, boleh jadi rujukan. Pertama, keuntungan yang tidak masuk akal. Oke, selalunya kalau kamu tengok keuntungan yang tidak masuk akal nih, kalau dia cakap begini, oke, dekat luar sana anak-anak muda, ini saya kena bagi tahu kamu. Oke, sebab saya jumpa banyak kes anak-anak muda yang terjebak dengan scam emas, scam cepat kaya, dan antara yang berlaku sekarang ni adalah anak muda ni saya faham semua mau cepat kaya, tetapi kalau kamu silap langkah, kamu akan menyesal seumur hidup. Oke? Kalau dia offer, kau buatlah ni, nanti kau untung. Kalau kau beli 1 gram, kau untung 20 gram. Ini sudah, macam mana boleh untung 20 gram? Kau beli 1 gram, tiba-tiba kamu dapat lagi baki 9 gram. Dari mana itu datang? So benda ni mencurigakan. Okay? Keuntungan yang dia offer ni semua pun tidak masuk akal. So kamu kena hati-hati ya. Okay? Lepas tu terma sentiasa berubah-ubah. Terma sentiasa berubah-ubah ni contoh. Kalau kamu beli emas hari ni, besok boleh jual. Tiba-tiba dia bilang, tidak boleh jual, nanti kamu rugi. Kamu jual nanti bulan depan. Lagi dia cakap macam tu. Pun kamu sudah rasa, apalagi dia tukar-tukar dia punya terms ni. Okay? So kena hati-hati ya. Benda ni banyak berlaku dekat luar sana. Okay? Kalau bukan kita, anak-anak muda yang dengar seminar hari ini, kamu boleh bagi tahu dengan parents kamu. Okay? Sebab dia bukan target orang muda saja, tetapi dia akan target
orang yang berumur juga, family kita tidak tahu, saudara kita ke kawan-kawan kita, oke? Lepas itu kamu tengok sini ya, produk bukan subjek penting, oke? Produk dia akan cakap, oh ini kau beli satu, lepas itu kau carilah kawan-kawan lagi, kawan-kawan kau pun simpan emas, terus kau pun dapat juga. Nah, ini ciri-ciri scam emas, oke? Diorang gunakan emas itu sebagai diorang punya modus operandi diorang, oke? Lepas itu kita tengok sini. Punca keuntungan agak kabur. Oke, kalau punca keuntungannya agak kabur nih, dia kalau sebenarnya ilmu emas yang sebenar adalah buy low, sell high. Itu konsep yang sangat general dan sangat umum untuk kita tahu lah. Oke, beli emas, kamu mesti dapat emas. Itu pertama. Kedua, buy low, sell high. Itu saja dia punya konsep. Beli harga rendah dan kalau kamu jual ketika harga tinggi. Tapi kalau dia bilang kamu beli ini hari, lepas tu dia bilang sini kan, kamu beli ini hari, lepas tu dalam masa 2-3 hari kamu untung sudah. Nah, itu kamu kena hati-hati. Oke? Lepas tu apa lagi? Kaedah marketing terlalu fishy. Fishy ni macam kalau kamu nampak orang buat iklan tentang emas di luar sana, contoh, secara logika, hari ini kamu tahu kan 1 gram 618. Kalau tiba-tiba saya buat seminar hari ini, oke, siapa mau buka akun emas start dengan hari ini kamu beli RM50. Ada sedang angkat tangan, oke? So hati-hati. Sebab kenapa? Dekat luar sana mereka akan datang menyerupai pelbagai entity. Boleh jadi dia jadi kawan kamu, boleh jadi dia jadi saudara, dia akan iklan, oke begini, kau belilah emas, start dulu dengan RM50, start dengan RM10 pun tidak ada masalah. Tapi macam mana kita mau tahu? Marketingnya adalah sangat mencurigakan, oke? Oke, ini saya mau share satu cerita. Tengok dekat sini ya. Scam. Warga emas rugi lebih 2,6 juta terpedaya skim pelaburan emas tidak wujud. Oke, senang cerita, kamu kena tengok track record juga, oke? Kalau kamu tengok dia tawarkan untung-untung begini, mungkin kamu pernah nampak lah dekat Telegram. Ada orang invite dalam Telegram, dia bagi offer begini, untung beli hari ini, untung 300, 400, ribu-ribu semua. Banyak kamu simpan, banyak lah kamu dapat. Ini semua skema. Ya, lepas tu tengok lagi, beli, terima gadaian barang kemas, curi, boleh masuk penjara. Oke. Siapa yang parents dia ada pakai barang kemas? Mama dia pakai barang kemas, nenek dia pakai barang kemas. Ada? Saya rasa most daripada kita ni ada yang mungkin mama dia suka pakai barang kemas. Oke? Satu resiko, kalau kamu beli emas ni dia ada risiko dia juga. Risiko kalau kita beli barang kemas, kita boleh terbeli emas yang palsu. Apa lagi? Beli emas curi. Oke, lagi beli emas apa? Emas apa? Ini kisah benar. Sebab dia mau murah, dia mau jimat, dia pergi beli emas yang orang jual murah. Tetapi sebenarnya bila dia beli emas tu adalah salah satu daripada mangsa bunuh. Oke? Dan emas tu dicuri dan dijual dengan harga yang murah. Jadi bila kedapatan, kena sesak lah. Jadi kena angkut sekali. Okay? So hati-hati ya. Benda yang murah ni dia mesti datang dengan something yang mungkin kita tidak tahu. So kena check kan. Next. Okay. Ini pun selalu orang tanya saya, Pondena, kalau saya mau beli emas kan, mana yang bagus lah? Emas yang ini kah? Atau company ini kah? Itu kah? Yang mana yang bagus? Okay. Saya mau share di sini 5 kriteria yang kamu boleh simpan. Kamu boleh gambar 5 kriteria yang kamu boleh simpan. Macam mana kamu mau tahu emas ini yang sesuai untuk kamu pilih, untuk kamu proceed ataupun tidak. Oke? Kalau kamu mau pilih emas yang terbaik, pertama harga mesti rendah. Oke, kalau macam public gold punya harga dia sangat kompetitif. Oke? Kamu boleh tengok harga, kamu boleh bandinglah dengan platform lain. Tapi bagi saya public gold masih sangat rendah. Sebab kenapa? Kalau kamu bandingkan selepas kamu plus dia punya gold premium semua, bagi saya dia masih sangat murah. Oke? So harga rendah ni bukan kita hanya tengok dia punya upah saja, tidak.
Tapi kamu boleh tengok dia punya harga per gram dia selepas tambah upah gold premium dia semua, kita nampak dia masih kompetitif. Oke, harga yang rendah. Oke, next. Seterusnya adalah kadar spread. Oke, kadar spread ini adalah harga harga jual tolak dengan kamu punya harga beli. So kamu boleh nampaklah berapa kamu punya kadar spread dekat sana. Oke, yang paling penting kadar spread ini dia harga sell tolak harga buy. Oke. Oke, kalau kamu tengok lagi satu kali kan, public gold dia ada satu, yaitu konsep dia stok dia tidak ada had. Oke, kalau kita mau beli emas nih, kamu kena pastikan. Kalau contohlah, saya bawa kamu pergi satu tempat, kita excited sudah nih mau pergi beli, contohlah beli makanan kan, tiba-tiba ayah habis stok kok. Jadi apa perasaan kamu? Hah? Kamu sudah mau lapar nih, sudah lapar mau makan lagi, tapi makanan tuh habis stok. Apa perasaan kamu? Kecewa kan? So sama juga. So paling penting kamu tengok salah satu platform nih, pastikan platform tuh dia punya stok tidak terhad. Sebab kenapa? Banyak tempat dia memang boleh jual emas, tetapi kamu kena cek balik dia punya stok tuh unlimited kah, ataupun kamu kena booking dulu kah, ataupun kamu kena bayar dulu kah baru kamu dapat, atau macam mana. So kamu kena cek kah? Dekat luar memang ada banyak. So macam mana kamu mau pilih? Kamu tengok salah satu dia adalah stok dia tidak terhad. Public gold punya emas tidak terhad lah. Kalau kamu beli ini hari, besok pun masih ada lagi itu emas dia masih sama. Oke, yang seterusnya adalah cawangan jual beli banyak. Oke, cawangan jual beli banyak nih good news untuk kalau kamu penyimpan emas yang sudah ada account emas dengan public gold kan. Sebab kenapa? Oke, siapa yang tahu public gold ada buat gold ATM machine? Katakan. Gold ATM machine. Public gold sudah ada gold ATM machine di Sabah. Tahu kan? Sekarang nih public gold dia sudah ada lebih daripada 6 gold ATM machine-nya. Oke, kalau sebelum ini kita selalu beli air minum kan. Sekarang public gold kamu sudah boleh beli emas daripada machine. So ini adalah satu daripada alternatif yang public gold buat supaya penyimpan emas boleh keluarkan emas bila-bila masa. Kamu tidak perlu tunggu office buka, kamu boleh kasih keluar emas terus. Oke, dan which is bagi saya sangat convenient lah. Kalau kamu mau beli 0,5 gram, kamu boleh terus dapat 0,5 gram. Mau beli 1 gram, terus boleh dapat 1 gram. So sangat mudah lah. Oke, kita punya branch pun banyak. Kita punya branch ada banyak lah. Di Sabah ini kita ada beberapa branch, dan di Semenanjung pun kita ada banyak branch juga. Di Indonesia pun kita ada, so no worries. Yang penting kamu tengok cawangan jual beli banyak tuh, oke sudah. Senang untuk kamu jual, senang untuk kamu beli juga. Oke, next. Yang kelima adalah syarat jual beli tidak cerewet. Waktu terbaik untuk mulakan simpanan emas. Oke, anak muda mesti kamu katanya, Pendeta, bila waktu yang kamu sama mula simpanan emas? Saya akan suggest kamu untuk kamu mula simpanan emas ketika kamu ada duit di tangan. Oke, kalau kamu ada duit di tangan hari ini, kamu boleh mula daftar account hari ini. Oke, kamu jangan tunggu-tunggu. Nanti kalau kamu tidak ada duit, kamu mau mula masa itu tidak ada duit sudah. Oke, ada budget kamu mula terus. Oke, dan seterusnya bagaimana cara daftar account sebagai ahli public gold. Untuk kamu buka account dengan public gold, kamu cuma perlu nanti kami akan kasih daftar kalau kamu mau daftar nama, email, nomor telepon, nomor IC. Itu saja. Oke? Kamu boleh sudah daftar account dengan public gold. Oke? Lepas tu berapa budget paling minimum untuk mulakan simpanan emas? Oke, yang ini yang saya suka betul-betul bagi tahu. Oke, untuk student biasanya kita akan galakkan kamu menabung serendah RM100 sebagai permulaan. Oke? RM100 nih kamu bukan bagi saya, tetapi RM100 itu adalah masuk dalam kamu punya account public gold kamu sendiri. Oke? Kamu boleh simpan bila-bila masa. Kamu mau simpan hari ini, kamu simpan ini hari, lepas tu bila kamu ada duit lain kali baru kamu simpan lagi, pun tidak masalah. Jangan risau. Dengan public gold kamu boleh menabung, dia tidak ada komitmen bulan-bulan. So kamu tidak perlu risau. Hari ini parents mungkin bagi kamu duit, sebelum habis duit tu kamu belanjakan pergi tempat lain, kamu simpan 100 dulu.
By the time lepas kamu graduate, mungkin kamu punya grade master itu dia akan semakin banyak. Jadi boleh jadi mungkin kamu lagi banyak duit daripada orang di luar sana. Sebab kenapa? Sebab kamu simpan. By the time kamu punya saving, harga emas naik, kamu punya simpanan pun naik harga. Oke? Jadi next. Oke. Siapa yang ada TikTok? Siapa yang ada TikTok, kamu boleh follow saya. Oke, ini TikTok saya, nama saya Diana John Tabligola. Oke, boleh follow, boleh kamu scan QR terus. Oke? Oke. Kalau kamu ada Facebook, kamu boleh cari dekat Facebook juga. Oke, cari nama Diana John Public-Goal. Oke, kenapa saya suruh kamu follow? Sebab saya akan sampaikan ilmu di media sosial saya juga. Kadang-kadang saya akan menulis dekat Facebook, kadang-kadang saya buat live. Kadang-kadang video konten yang saya post pun kamu boleh baca daripada sana. Oke? Kalau yang mau mula menabung emas dengan Public-Goal ini hari, kamu mau kontak saya, kamu boleh terus ambil kontak number saya ke atas. Atau boleh scan QR terus. Oke? So, next. Oke, saya mau share quote mentor saya. Dia bilang apa? Walau berapapun harganya emas, sentiasa dianggap mahal. Oke, kita rasa zaman nenek kita harga emas murah. Padahal zaman kita rasa zaman nenek kita harga emas murah. Padahal zaman itu pun dianggap mahal. Siapa tunggu harga murah baru mau mula, akhirnya dia terpaksa beli pada harga yang lebih mahal. Oke, ini apa yang mentor saya pesan lah. Dan memang betul, kalau kamu nampak hari ini harga mahal, percayalah suatu hari nanti kamu memang akan menyesal. Sebab harga yang kamu rasa mahal tuh, kamu akan anggap murah sudah. Oke? Oke, next. Oke, next. Oke. Siapa? Di sebelah. Oke. Oke. Siapa yang available hari Sabtu nih? Angkat tangan. Oke. Kalau kamu tidak ada pergi mana-mana hari Sabtu ini, saya mau invite kamu untuk join kita punya seminar kaya dengan emas di branch Public-Goal Kampung Air. Oke. Kita akan buat pada 20 Jun hari Sabtu nih pukul 10.30 pagi. Boleh gambar? Yang ini siapa yang mau pegang? Ini pengalaman nih. Kamu mau pegang emas yang besar-besar saya kasih tunjuk tadi itu, kamu pergi branch. Oke? Saya tidak bawa itu emas yang besar-besar hari ini, tapi kalau kamu mau ambil experience, mau ambil aura, mau pegang 100 gram, 250 gram, kamu boleh datang pergi branch Masani. Oke? Pukul 10.30 pagi. Oke? 10.30 pagi saya juga yang sampaikan seminar, jadi kamu boleh pergi dan dengarlah. Oke, lepas tuh jangan risau, kita punya seminar ini percuma saja. Boleh bawa parents, family. Tapi bila kamu pergi sana, begitu. Kalau dorang tanya siapa yang invite, begitu Puan Diana yang ajak lah. Oke? Semua sudah gambarkan? Sudah? Oke, itu saja daripada saya. Terima kasih semua. Terima kasih diucapkan kepada Puan Diana atas Terima kasih kepada Puan Diana atas perkongsian sebentar tadi. So, sekarang kita akan masuk kepada sesi Q&A. So, siapa-siapa yang ada soalan bolehlah angkat tangan dan pihak teknikal akan berikan mic kepada kamu lah. Sekiranya saya ada account Public-Goal, and then tiba-tiba saya meninggal, bagaimana dengan account saya itu? Oke, soalan yang bagus ya. Kayaknya begini, selalunya kalau kita punya account, mesti akan ada yang kita bagi tahu 1 atau 2 orang lah. Oke, mungkin kita akan bagi tahu parents kita atau kawan kita. Sebenarnya
kalau kita punya account public gold tadi, kalau kita sudah meninggal, waris kita akan tuntut. Oke? Waris kita akan tuntut. Sama ada parents kita, adik-beradik kita. Sebab tuh, kalau boleh kamu punya account tuh, mesti kamu inform satu orang lah. Sebab ada juga case penyimpan emas saya, dia langsung tidak bagi tahu parentsnya. Parents dia tidak tahu tidak tahu dia ada account emas apa semua, tidak tahu. By the time dia pass away, kita tidak tahu siapa yang akan tuntut nanti emasnya. So at least kamu kena bagi tahu at least 1 atau 2 orang untuk dia tahu. Kamu memang ada simpan emas lah. Sebab in case kalau kita tidak ada parents kita boleh tuntut. Ada siapa-siapa yang boleh tuntut lah. Dan dia proses tuntutan tuh dia kena ikut prosedur yang sama macam kita tuntut duit di bank. Contoh kalau yang macam Islam, dia ada lepas beberapa fasa lagi lah macam yang faraid apa semua tu kan. Okay? Dia kena tengok juga. Okay, kalau yang non-Muslim dia lebih simple sikit lah. Yang pasti dia punya prosedur tuntut emas tu sama juga macam kita tuntut di luar. Okay? Berapa jawab soalan lah? Okay, next. Soalan saya, Yes. kalau pendapat misalkan, Okay. bila aja sebenarnya kita sepatutnya jual dua mas, kalau situasi terdesak begitu, patutkah kita jual ataupun biar jatuh mas? Oh, very good question. Sebenarnya ini pun soalan yang kerap penyimpan emas saya tanya. Okay, kalau kamu simpan emas hari ini, kalau ada keperluan mendesak, apa yang kamu patut buat dengan kamu punya emas? Okay. First of all, kamu kena tahu emas ini untuk simpanan jangka jangka pendek. Kamu kena simpan duit. Okay. Kalau kita kena faham game emas ini sebenarnya, which is very good question. So emas ni dia punya konsep kita simpan untuk long term. Okay. Bila kamu sudah capai target, contoh ada masa kamu sudah capai target kan, mungkin kamu mau beli rumah, kamu mau beli tanah, mungkin kamu mau beli kereta. So emas yang dalam account kamu tu kamu boleh jual, okay, tidak masalah. Tapi ada certain keperluan, okay, contoh keperluan mendesak. Kalau kita sampai mau beli beras pun kita tidak ada, so jual emas tidak masalah. So itulah tujuannya kita simpan emas sebenarnya. Pengalaman saya, kalau ada orang dia tidak boleh simpan duit tau. Dia tidak boleh simpan duit. Walaupun kau suruh dia simpan duit emas ni, duit ni untuk jangka pendek, memang dia tidak boleh simpan duit. Dia simpan 100 masuk ini hari, besok 100 juga habis. 1000 masuk, 1000 juga habis. So apa yang dia buat, dia simpan emas. So emas ni kamu boleh letak macam kita normally untuk yang dia ada 2 kategori ya, pelabur atau penyimpan emas. Kalau pelabur emas ni dia beli emas dalam amount yang besar. Maksudnya dia beli emas 500 gram ke atas, itu kita panggil investor. Kalau kamu beli baru 1 gram, baru 0,5 gram, kamu bukan investor. Kamu adalah penyimpan emas. So penyimpan emas, saya akan galakkan kamu simpan berapa yang kamu mampu. Jangan simpan emas yang kamu mau beli untuk barang makan pun tidak lepas. Lebih baik kamu simpan duit. Itu lebih berbaloi. Sebab kenapa? Emas ni kalau kamu sudah jual, dia akan ada dia punya spread value dia. So nanti kalau kamu mau jual, dia akan ada spread value lagi. Sebab tu kita galakkan sebelum kamu simpan emas, kamu kena tengok juga yang mana lebih keutamaan. Macam untuk student, kamu kena ada satu habit, dapat kamu duit kan, kamu simpan, contoh, kamu dapat 1000 dari parents, contoh dapat 1000 dari parents, kamu simpan 100. Baki itu kamu boleh belanja. Jangan kamu simpan semua pergi emas, jangan sebab nanti kamu makan pakai apa. So kamu simpan 100 paling minimum. Baki itu kamu belanja lah untuk keperluan beli barang makan semua. Okay? Jangan simpan semua pergi emas. Simpan 10% saja daripada pendapatan yang kamu dapat tu, simpan pergi emas. Selebihnya kamu belanja. Kalau lebih keperluan mendesak, mau beli beras pun tidak ada, jangan simpan emas dulu. Kamu tambahkan pendapatan, baru kamu simpan emas. Okay? Dapat jawab? Ada lagi?
Oke, so tidak salah lagi. Oke, baiklah. Terima kasih diucapkan kepada Puan Diana atas sesi Q&A sebentar tadi. Dengan itu, ya, saya mohon Puan Diana untuk kekal berada di atas pentas bagi penyampaian cenderawasih. So, dengan ini saya mohon menjemput yang berusaha Prof. Madya Dr. Muhammad Remi diiringi oleh Mazir, Program Director, untuk naik ke atas pentas bagi menyempurnakan penyampaian cenderawasih. Terima kasih kepada Puan Diana dan juga Dekan atas penyampaian cenderawasih sebentar tadi. So, sekarang kita akan beralih ke slot Kahoot. So, dengan itu